Beannaí Dia dhaoibh agus tá fáilte romhaibh ag clár na seachtaine seo. Bean as Móta Ghráinneoige i gContae na hIarmhí a bheas ag comhrá liom ar an gclár seo anocht, sin í Nuala Holloway. Ealaíontóir í bail ó Dhia uirthi a bhfuil go leor dá cuid peictiúir in áiteachaí éagsúla ar fud an domhain, ina measc sa Teach Bán i Meiriceá. Chaith sí chúig bhliana, nó beagán os a chionn, ag obair mar mhainicín agus bhuach sí an comórtas mór Miss Ireland sa mbliain 1975. Céad fáilte romhat a Nuala. Míle buíochas duit agus gach duine. Inis dom beagán anois faoi saol an, déarfaidh muid, an Miss Ireland ag an am. Tá muid ag dul siar dhá scór bliain ó shoin. Bhuel, dhá scór, sleamhnaíonn an t-am go fada ar fad. Sleamhnaíonn. Ach ag an am ní raibh sé ar intinn agam dul isteach sa chomórtas sin. Ach bhí mé tar éis an Ardteist a dhéanamh agus chuaigh mé go dtí Corcaigh, go dtí Coláiste Ealaíne Crawford agus bhí mé tar éis tosnú ansin agus lá amháin bhí mé ag siúl go dtí an coláiste agus tháinig grianghrafadóir chugam darbh ainm Ted McCarthy a bhí ag obair le haghaidh an Cork Examiner ag an am sin agus dúirt sé ar mhaith leat bheith ina mhainicín, ag obair mar mhainicín agus Ní raibh fhios agam cad a bhí sé ag caint faoi mar ní raibh sé ar intinn agam dul isteach ag déanamh an rudaí sin. Bhí mé ag díriú isteach ar an ealaíon agus bheith b'fhéidir ag múineadh am éigin agus sin an rud a tharla, thosaigh sé mar sin. So, sular bhuach tú an comórtas Miss Ireland, b'éigean duit a dhul thríd ceann eile agus sin é d'áit dúchais féin, Contae na hIarmhí. So, Bhuach tú é sin? Bhuel, i gContae na hIarmhí bhí mé. Ó, bhí tú ansin i 74 sula ndeachaigh tú ar aghaidh. 74 chuaigh mé go dtí tar éis an Ardteist. Cén áit a raibh an comórtas Miss Westmeath? Ó sea, bhí an comórtas ar siúl i Sráid, bhuel, Áth Luain, Prince of Wales ag an am sin agus bhí sí, bhí a lán cailíní istigh le haghaidh an chomórtas sin agus chuaigh mé isteach ann agus bhuaigh mé an comórtas Miss Westmeath. Agus an oíche sin tar éis an spraoi agus an craic bhí mé ag dul amach agus dúirt fear le caipín liomsa, Jesus, you'll find it very hard to grow old. Sin an rud a dúirt sé liomsa. Dúirt sé leat a dhul amach an doras. Agus is cuimhin liom go maith an oíche sin agus B'fhéidir go bhfuil an ceart aige. B'fhéidir é, b'fhéidir é. So, bhí go leor réiteach le déanamh ansin le haghaidh an comórtas Miss Ireland. Ar ndóigh seans gur i mBleá Cliath a bhí sé, ab ea? Bhí sé ar siúl i mBaile Átha Cliath, i Jurys i mBaile Átha Cliath agus bhí a lán cailíní ó gach chontae in Éirinn agus bhuaigh mé an oíche sin chun dul go dtí Miss International sa Seapáin. agus. Ó, b'in é, bhí sé sin mar dhuais é, so dhul anonn gon tSeapáin. Agus bhí a lán sort of rudaí eile agus smidiú agus éadaí agus rudaí mar sin, you know. Ní raibh mórán airgid ag an am sin le haghaidh. Ar rinne tú mórán airgid as do chuid áilleachta ar fad agus na comórtais seo? Bhí sé deacair, you know, ag an am sin ní raibh mórán daoine ag, ní raibh suim sa Miss Ireland ag an am sin ach anois tá i bhfad níos mó suime sa comórtas agus tá i bhfad níos mó daoine ag cur isteach airgead ann agus mar sin. Ach. Bhfuil fhios agat cén uair a cheannaigh tú an gúna le haghaidh Miss Ireland, le haghaidh an chomórtais, an oíche mhór sin? B'fhéidir gur cheannaigh mé, is cuimhin liom, áit i Áth Luain, Chuaigh mé go dtí Áth Luain chun é a cheannach agus dath glas a bhí air, bhí sé go hálainn. Agus bhí orm gúnaí eile a chaitheamh le haghaidh ócáidí eile a bhí ar siúl. Bhí. Agus bhí ócáidí i Tokyo agus tar éis sin chuamar go dtí an, na cailíní go léir go dtí Oileán Okinawa. Agus bhí sin ar fheabhas, bhíomar ar long ansin agus na bratacha go léir as gach tír. Agus. An mb'éigean daoibh a dhul ar stáitse ina gcuid bikinis, an mb'éigean? Bhí ormsa, yeah. Bhí? Cén áit? Ní bikini ach culaith snámha, bhí sí, bhí sí galánta agus bhí ormsa siúl mórthimpeall. Ní raibh mé róshásta leis sin ach rinne mé é. B'in le haghaidh Miss Ireland nó le haghaidh Miss. Ó, le haghaidh Miss Ireland chomh maith. Chomh maith. Yeah, an dá cheann bhí siad ag déanamh an rud sin ag an am sin. Abair ansin, a Nuala, tá sé, tá sé buachta anois a'd, 1975, tíocht amach cúpla seachtain ina dhiaidh, amach ag na clubannaí móra oíche i mBleá Cliath agus rudaí. Raibh mórán acu sin ann, an raibh? Ó bhí a lán, bhí Barbarella's agus bhí a lán clubanna mórthimpeall na háite agus bhíomar ag dul amach agus bhí craic agus spórt againn agus ní raibh mé sásta bheith ag ól nó ag ag tógaint drugaí. Sea, agus ní raibh mórán, bhuel, bheadh drug, roinnt drugaí ann ag an am, bhí, bhí, agus, agus neart óil. Neart óil. Raibh cuid anois de na réalta móra, na fir, a déarfas mé, raibh siad, bhuel, b'fhéidir. Bhí a lán. Raibh siad ag iarraidh thú a thabhairt amach ar date? Bhí, bhí go leor ann, ach níl mé sásta na hainmneacha a lua. anseo. Ní inseoidh tú, ní inseoidh tú aon duine dhom. Ní, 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 níl tú ag iarraidh aon duine a rá. B'fhéidir, fear amháin a tháinig sé ón nGréig ach Sea. tá sé ar shlí na fírinne anois agus féidir liomsa an, an t-ainm a, a, a lua. Sea. Ansin Demis Roussos Sea. as an nGréig, amhránaí mór. Mór le rá. Sea. Ag an am sin agus chuir sé, thug sé cuireadh domsa chun Chopin a ól leis agus dul go dtí an óstán leis so ní raibh mé sásta. Ní dheachaigh tú in éindí leis, ní dheachaigh? Ní dheachaigh. Ní dheachaigh. Ní dheachaigh mé go aon áit leis na fir sin mar, bhuel, de ghnáth bíonn bean ag na daoine seo, bean i ngach tír. Sea. So bhí mé cúramach. Bean chuile phórt. Bhí mé an-chúramach. Sea. Deireann siad ansin go bhfuil, go mbíonn cineál éad go leor ag cailíní óga dhá chéile, déarfaidh muid, i gcomórtais den chineál sin. An bhfaca tú tada dhó ó thaobh Miss Ireland nó ó thaobh nuair a chuaigh sibh anonn nó ar fhan tú féin agus aon aon dream den, déarfaidh muid, de na cailíní a bhí thall sa tSeapáin in éindí leat? Ar fhan sibh cairdiúil le chéile ná tada? Ó bhí, bhí siad cairdiúil, bhuel is cuimhin liom go maith ar Miss Greece a tháinig sé isteach, bhí mé sa seomra céanna le Miss Britain agus tháinig sí isteach ag caint, ní raibh an Béarla go maith aici ach ag an am céanna agus bhí sé in am, you know, bhí sé ag éirí go déanach san oíche agus bhí orainn, you know, go bheith amach ar go luath ar maidin chun dul go dtí ócáid eile agus léim sí isteach i mo leaba agus ní raibh. Cé chuaigh isteach sa leaba? An Miss Gréig. Ó, muis, Miss Greece. Miss Greece, yeah, sin agus bhí, ceapaim go raibh sin rud ait, ní thuig mé cad a bhí i gceist ag an am mar bhí mé óg agus bhí mé ag ag tar éis teacht i lár na tíre agus ní raibh you know, mórán Níor thuig tú an scéal sin ag an am. Scéal sin ag an am. Agus ar fhága tú sa leaba í nó céard a tharla? Ó no, tháinig an bhean a bhí ag tabhairt aire dúinn agus thug sí amach agus dúirt sí caithfidh tú dul go dtí chuig do sheomra féin. So sin an rud. So ar dhúirt sí tada lá arna mháireach? Ní dúirt sí aon rud liomsa tar éis sin ach bhí mise sort of ag fanacht ar thaobh eile so sin é. Céard a déarfá inniu faoin rud uilig a Nuala, ar bhfuil tú breá áthasach i do chroí go ndeachaigh tú isteach ar chomórtas Miss Ireland? Bhuel, taithí a bhí ann agus nuair a nuair a thagann mé ar ais ag an am sin nuair a bhí ormsa dul go dtí áisíneacht bhean eicínt Nan Morgan ag an am sin agus rinne mé a lán obair mar mhainicín agus teilifíse fógraíochta agus Rinne tú fógraíocht don teilifís agus mar sin agus ansin ó thaobh a bheith do mhodel seo nó do mhainicín tá go leor dindiúirí ag baint leis nach bhfuil nuair a bhíonns tú ag siúl thuas ar a ag agus tú tabhairt. Bhuel, rinne mé cuid is mó grianghraf nó faisean le haghaidh irisí agus páipéir nuachta, bhí páipéar nuachta ag an am, Sunday World, agus rinne mé a lán faisean le haghaidh an páipéar sin ag an am. Sunday World. Agus you know sort of bikini agus. Rinne? Yeah, rinne, yeah, agus culaith éadaí agus. Bhí sé galánta ag an am. Nach bhfuil siúl áirid le déanamh ag. an mainicín, nach bhfuil? Ó bíonn, siúl, yeah. Caitheann tú an cois a chur díreach amach ar aon chois eile, ab ea? Bhuel, you know, chuaigh mé go dtí sort of áisíneacht mainicín i gCorcaigh. Sea. Bhí bean álainn ansin darbh ainm Ina Russell. Is trua nach bhfuil sí fós ann, tá sí ar shlí na fírinne anois, cúpla bliain ó shin. Agus is an bhean sin a bhí mé, sí ag múineadh chun bheith ag siúl go galánta agus an smideadh a chur ort agus gach rud mar sin. Cé mhéad bliain a mhaireann saol mainicín? Braitheann sé ar an duit féin, is dócha. Ach ní, ceapaim, tar éis cúpla bliain ag déanamh an rudaí sin, ceapaim go raibh sé sort of leadránach. Sea. Ní raibh deis agat d'inchinn a úsáid agus ní raibh mé sásta leis sin. Agus bhí mé i gcónaí ag smaoineamh bheith ag múinteoireacht nó. Agus tá tú ag múinteoireacht anois, an bhfuil? Tá, tá mé fós ag obair mar mheán, obair, múinteoir meánscoile. Sea. Cén scoil a bhfuil tú ann? Táim i Naomh Cillian. Sea. So tá sí i Cluain Sceach, scoil Gearmánach í. Sea. Agus tá príomhoide iontach deas, bean í. Sea. De ghnáth bíonn fir ann os an Gearmánaigh ach anois tá bean don chéad uair sa scoil sin. Go deas. Agus tá sí go han-mhaith ar fad agus is maith liom ag obair léi. Tá go leor scéalta eile le n-inseacht a'd faoi do chuid aisteoireachta agus do chuid ealaíontóireachta agus rudaí den chineál sin. Déanfaidh muid é sin anois sa darna leath. Fan liom anois más é do thoil é, Nuala. Ok, go raibh maith agat. Agus sibhse sa mbaile, má fhéadann sibh é, tá tuilleadh cur síos le déanamh ag Nuala Holloway. Bhuaigh sí Miss Ireland sa mbliain 1975 ach beagán faoina cuid aisteoireachta agus ealaíontóireachta agus go leor eile nuair a bheas muid ar ais théis na bhfógraí seo. Céad fáilte romhaibh ar ais ag an gclár Comhrá agus Nuala Holloway ag comhrá liom ar an gclár seo anocht. Dúirt mé gur as Móta Gráinneoige thú, bail ó Dhia ort, ach ní. Taobh amuigh de Mhóta Gráinneoige, an Grianán nó Mount Temple an t-ainm atá ar an sráidbhaile sin. Tá sé go deas ansin. Ach tá tú imithe as anois le píosa, nach bhfuil? Tá tú i do chónaí. Ó tá, tá mé i mo chónaí i mBaile Átha Cliath le fada anois. Sea. Ach is maith liom ag dul ar ais chun mo mháthair a fheiceáil. Tá do mháthair ina cónaí. Tá sí ina cónaí ansin agus tá feirm dhéiríochta ansin agus níl sí ábalta a lán a dhéanamh inniu mar tá arthritis aici agus ach tá mo dheartháir ann, Seán. Agus an rud a raibh muid ag caint ar ball air, an fame seo ar fad a bhain le le do chuid áilleachta agus Miss Ireland agus a bhfuil ann, ní fhaca d'athair tada dhó, bhí sé, bhí sé caillte, an raibh? Bhí sé. Bhí, bhí, bhí d'athair básaithe i 1971, Ó sea, fuair m'athair bás taom croí i 1974 agus ní raibh eolas ag an t-eolas sin aige go bhuaigh mé an comórtas sin. Baile beag deas é Móta Ghráinneoige, nach ea? Agus is deas. Tá sé réasúnta maith ach tá a lán siopaí dúnta ansin agus is trua é sin ach is áit bheag deas taobh amuigh na sa sráidbhaile mórthimpeall. Tá sé go maith. Bhí mé ag fiafraí dhíot faoi na réalta móra sa gcéad leath. Bhí tú ag aisteoireacht in éindí le réalta móra, Sean Connery agus daoine mar sin. Bhí, bhí mé. Tháinig an stiúrthóir scannán Michael Crichton ag déanamh sort of audition agus fuair mé glaoch ón Actors Equity ag an am chun dul isteach le haghaidh an rud sin agus dúirt sé liomsa, ar mhaith leat bheith sa in a house of ill repute agus ní raibh fhios agam cad a bhí sé ag caint faoi ag an am ach tar éis tamaill dúirt sé striapach, well prostitute agus bhí mé amhrasach fé sin dul isteach ach nuair a chuala mé go mbeadh Sean Connery bhí mé sásta dul isteach agus an píosa bhí ormsa rith amach as an seomra leapan Sean Connery sa scannán sin. Fear deas ab ea? Bhí sé go deas bheith ag obair le Sean. Bhí sé cairdiúil agus ní raibh sé ardneosach ar chor ar bith. Ní raibh. An ndéanann tú mórán aisteoireachta inniu nó bhfuil tú réitithe le aisteoireacht? Rinne tú mórán? mórán aisteoireacht déarfaidh muid stáitse, Rinne mé stáitse, yeah, chuaigh mé go dtí Meiriceá, go Milwaukee, an Irish Fest ansin agus rinne mé sort of dráma le W.B. Yeats, The Death of Cuchulainn agus ghlac mé páirt mar Eithne Incuba ansin, mistress do Eithne do Cuchulainn a bhí i gceist. Faigheann tú páirteanna aisteacha i gcónaí. Bíonn, yeah, saghas aisteach ach b'fhéidir gur saghas aisteach mé féin, níl fhios agam. B'fhéidir go bhfuil. Ach rinne mé. Tá tú in ann iad a dhéanamh bail ó Dhia ort. Sin é an fáth go bhfaigheann tú na páirteanna sin. Sin mar. Ach ar an taobh eile, fuair mé páirt mar bhean rialta le Dermot Morgan. An bhfuair? Nuair a bhí sé ag déanamh. Father Ted? Father, no, ní hea. Father Trendy, téann sé i bhfad siar go dtí Live Mike ar RTÉ agus bhí sin greannmhar mar bhíomar le chéile ar ghluaisrothar Honda 50 ag dul suas an mbóthar ar Stillorgan ag an am sin agus ag teacht isteach agus bhí guitar i mo dhroim agus bhí sí greannmhar, you know. Tá sí le feiceáil ar YouTube. Bhí tú i do bhean rialta. Mar bhean rialta. Agus striapach agus bhean rialta. So tá. Ní thagann an péire le chéile. Ní thagann, ní thagann. Caithfidh mé dha fhocal a iarraidh uait mar gheall ar, déarfaidh muid, do chuid Gaeilge anois, bhfuil 's a'd. Abair an raibh Gaeilge a'd 1975, an raibh? Níl. Ní raibh. Ní raibh Gaeilge ar bith agam, bhuel, beagán focal anseo is ansiúd agus mo bheirt, tá beirt bhuachaillí agam. Thosaigh sé ag déanamh staidéar sa scoil, bhí suim agamsa sa Ghaeilge agus thosaigh mé ag foghlaim an teanga. Chuaigh mé go dtí Conradh na Gaeilge agus Gael Linn agus go Dún na nGall agus Rath Chairn chomh maith agus bhain mé taitneamh as an teanga. Bhí tú i Rath Cairn? Bhí, bhí. Agus i nDún na nGall? Agus i nDún na nGall ag foghlaim agus bhí mé san Oideas Gael, Liam Ó Cuinneagáin, bhí sé an-chabhrach, fear deas amach amach. Sé duine suas i nGleann Cholm Cille. Sea. Sea. So is ansin a bhuaigh mé cuid is mó. Ach tá an teanga, tá sí difriúil ansin. Níl canúint Dhún na nGall ort? Níl, ach chuaigh mé go dtí Rath Chairn an chuid is mó den am agus tá meascán, ach tuigim an canúint, na canúintí go léir mar tá mé ag obair mar ag obair as mar múinteoir meánscoile agus bhí sé ag múineadh an Ghaeilge agus an Béarla sa scoil sin. Cé chaoi a thaitníonn na caractéirí leat a casadh ort i nDún na nGall agus i Ráth Cairn, déarfaidh mé anois, amuigh i measc an phobail? Níl mé ag caint ar na ranganna ach b'fhéidir má casadh oraibh sa teach ósta iad. Raibh tú in ann iad a thuiscint go maith nuair a bhí siad ag caint? Bhuel, uaireanta tá siad deacair ach is maith liom bheith ag déanamh pictiúirí mar ealaíontóir mise agus ag féachaint ar na saghas daoine atá i gceist agus rinne mé pictiúr de cúpla carachtair de sin. A rinne? Agus anois níl sé agam mar cheannaigh duine éigin é mar cheap sé go raibh sé go deas ar fad agus na carachtair bhí mé ábalta. Ach i Móta na hIarmhí tá a lán carachtar a bhí a lán carachtar mar a dúirt mé cheana mar gheall an fear leis an caipín. Sea. So tá siad mórthimpeall. Ach is trua tá siad ag dul ar shlí na fírinne anois. Agus tá, go bhfóire Dia orainn, tá. Ach marach do bheirt mhac, cén t-ainm atá ar do chlann mhac? Ivor agus Karl. Karl an duine is sine agus Ivor. Marach iad, b'fhéidir nach mbeadh Gaeilge ar bith a'd. Tá beagán, ach níl sé ag baint úsáid agus cailleann tú an teanga nuair nach mbíonn tú ag úsáid an teanga. Sea. So, ach tá sé bródúil as mise. Tá, agus tá tú féin ag déanamh go maith leis chomh maith, bail ó Dhia ort, an Go raibh maith agat. leithéid go raibh d'fhoghlaim ag an tráth sin. Agus tá mé ag léamh an nuacht ar Raidió na Life gach seachtain anois ar an Máirt. Ó, bhfuil tú ag obair ansin? Tá. Tá, agus ag aistriú ó Bhéarla go Gaeilge agus a léamh amach. Téann sí amach beo ar a sé gach Máirt. Tá sea, sea. Labhróidh muid ar beagán anois den ealaíontóireacht atá ar bun a'd. Mar a dúirt mé ansin go bhfuil cuid mhaith de do chuid peictiúirí anonn is anall ar fud an domhain agus thall, thall sa Teach Bán. Sa Teach Bán, sea. Sea. Raibh tú sa Teach Bán? Ní raibh mé, nó ní raibh an t-am chun dul ann. Fuair mé cuireadh chun dul ach ní raibh, tá mé sa scoil agus caithfidh mé am a thabhairt amach agus tá sé deacair. dul ach tá mé sásta go bhfuil pictiúr ansin. Cén fáth go bhfuil do phictiúr, nó ní do phictiúr ach pictiúr leat mar déarfá, cén sórt pictiúr é féin thall sa Teach Bán? Ó, sin pictiúr a chuir mé scairt den ambasáid i Droichead na Dúlra nuair a bhí Obama ag teacht chun an tír seo i 2011. Bhí cuairt oifigiúil i gceist ansin. Agus bhí mé ag léamh an páipéar nuachta lá amháin agus chonaic mé, bhí mé ag féachaint ar an chrann ginealaigh agus bhí an t-ainm sin Charlotte Holloway. ar an liosta. Agus bhí mé ag smaoineamh, tháinig mé sort of ag díriú isteach ar an rud sin agus fuair mé amach gur as Sasana a chlann. Sea. Agus as, tháinig mo chlann as Sasana chomh maith. So Sasanaigh mar sin iad na Holloways? Sasana, sin é. Agus tá an t-ainm sin go flúirseach i Londain agus gach áit, Holloway Prison. Tá Holloway Prison ann chomh maith céanna agus Holloway Road, tá. So, sin, dúirt mé, chuir mé scairt ar an ambasáid agus dúirt mé, ba mhaith liom bronntanas a thabhairt don Uachtarán. Agus dúirt sé, ó, tá a lán daoine ag tabhairt bronntanas dúinn le haghaidh an Uachtarán Obama. Agus, well, ar aon nós, seol isteach an you know pictiúr agus sheol mé sort of ar an idirlíon agus seachtain ina dhiaidh sin fuair mé scairt ón ambasáid a rá an bhfuil an pictiúr sin agat, ba mhaith linn é a thabhairt don Uachtarán. Ó, go deas. Ceapaim go bhfuil sé go deas. Agus tá sé sa Teach Bán anois. Anois, tá sé sa Teach Bán. Agus fuair tú nóta buíochais, litir uaidh. Sea! Bhí sé beagnach bliain, mí Aibreán a tháinig, bhuel chuir sé, arís fuair mé scairt ón ambasáid a rá an mbeidh mé abhaile an lá sin chun beart a fháil ón, ón Washington DC, an Teach Bán. Agus bhí mé amhrasach faoi sin, i gcónaí bhí mé ag amhrasach faoi rudaí agus mar mí Aibreán a bhí i gceist agus ceapaim go raibh daoine ag magadh fúm. pictiúr ar beart ón Washington. Ach tháinig tar éis, leathuair tar éis sin, tháinig leaid ar ghluaisrothar agus chnag sé ar mo dhoras agus thug sé an beart dom. Agus istigh bhí páipéar deas agus ribín air. Bhí an litir. Uaidh Obama. Obama agus síneadh Obama. Tháinig an dúch tríd an páipéar agus bhí fhios agam go raibh sé Obama a bhí ag scríobh. Ceist amháin anois agam ort sula n-imeoidh muid, a Nuala. Nuair a bhíonns tú ag déanamh do chuid peictiúir, céard iad na rudaí is mó a gcuireann tú do shúile orthu, ar daoine, éanachaí, beithígh nó an timpeallacht nó bláthanna? Bhuel, bláthanna agus timpeallacht agus b'fhéidir you know pictiúr den sort of seascapes. Tá Sam. Yeah, is maith liom ag déanamh na rudaí sin agus cairéal. Agus ó rinne tú ceanna faoi faoi aisteoirí leithéide agus scríbhneoirí leithéide Seamus Heaney agus daoine den chineál sin. Sea, tá portrait déanta de Seamus Heaney agus Frank McGuinness agus Maeve Binchy. Agus trua nach bhfuil Is ealaíontóir maith thú, bail ó Dhia ort, mar chonaic mé cuid de do chuid oibre. Go raibh maith agat. Ba mhaith liom leanacht ar aghaidh leis an rud sin. Tá mé ag ceapadh go gcaithfidh muid é a fhágáil ansin anois agus tá mé, tá mé an-bhuíoch dhuit. Go raibh maith agat faoi thíocht ar cuairt go dtí muid anocht anseo. Míle buíochas duit. Agus bhfuil 's agat cad é féin, caithfidh mé a rá leat bail ó Dhia is ó Mhuire ort agus go gcoinní Dia do chúrsa mar tá, bhuafadh tú Miss Ireland inniu freisin. Sea. Go raibh maith agat. Go raibh míle maith agat. Go dtí Dia duit anois a Nuala agus sin é anois é a chlann. Beidh muid libh arís le cúnamh Dé an tseachtain seo chugainn agus clár eile againn. Idir an dá linn anois, coinnigí féin ag déanamh an rud céanna as seo go ceann seachtaine. Bígí ag caint agus ag comhrá agus thar rud ar bith eile, go dtuga Dia slán sibh ar fad.